Greetings, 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 and welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. We're doing a series on miracles, signs, and wonders performed by Jesus and the disciples throughout the books of Matthew, Mark, Luke, John, and Acts. And we're building our faith. So come with us now, build wi faith together. And if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, share this reading with as many people as you can. And of course, if yuh nuh do it yet, just click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. Morning, morning, morning. Everybody, morning. Mi a Lloyd Milling, one a di first somebody dem weh help translate God word inna di Jamaican language. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Today, mi a go read from Acts chapter 10, 23 to 48. Peter go a Cornelius yard. Di next day, Peter, di man dem weh did come fi him, and some a di bredda dem from Joppa head out fi Cornelius yard. Di day after dat, Peter reach a Caesarea. Cornelius did a wait pon dem, so him gather up all a him family and friend dem inna him house till dem come. When Peter go inna di house, Cornelius meet him a di door and drop a him foot fi worship him. But Peter help him get up. Him seh, "Stand up, man. Mi a just one man same like yuh." Peter did still a talk to Cornelius when him go inna di house and find one whole heap a people a wait pon him. So Peter seh to dem, "All a unu know seh, as according to di Jew dem law, it nuh right fi one Jew have nothing fi do wid people weh a nuh Jew or fi go a dem yard. But God show mi seh mi nuh fi look pon nobody and think seh dem nuh clean, or seh it wrong fi mi keep company wid dem. So when yuh send call mi, mi never ask no question. Mi just come. So now dat mi deh yah, tell mi, wah mek yuh send fi mi?" Cornelius seh to him seh, "4 day ago, same 3 o'clock inna di day yah, mi did inna mi house a pray. All of a sudden, mi see one man inna some bright, bright clothes a stand up in front a mi. Him seh to mi seh, 'Cornelius, God hear yuh prayer and him memba wah yuh do fi poor people. Now, send some man go a Joppa fi one man name Simon, weh dem call Peter. Him a stay a Simon yard, di one weh mek leather and weh live a di seaside.' So mi send fi yuh same time, and mi really happy seh yuh nice enough fi come. God deh yah wid wi, and all a wi well waan fi hear everything weh God tell yuh fi tell wi." Den Peter start talk to dem. Him seh, "Now mi really understand seh God nuh partial, but anybody, no matter which country dem come from, if dem worship him and always do weh right, him wi tek dem fi him people. Unu know di message weh God send come to di Israel people, di message weh seh dat God a go use Jesus, weh a Lord fi everybody, fi mek things right wid him and people. Unu know bout di big important sitten dem weh happen all over Judea. It start inna Galilee after John preach to di people and tell dem fi turn weh from dem sin and get baptize. Unu know how God gi Jesus, weh come from Nazareth, him Holy Spirit and power. Jesus go all bout and do good sitten, and all a di people dem weh di devil did control, Jesus free dem, cause God did deh wid him. Wi did see everything weh him do inna Jerusalem and di rest a Jew country dem. Dem nail him pon di cross and kill him. But God mek him come back alive 3 day later and cause people fi see him. And everybody did see him. Only wi, di one dem weh God pick from way back when, wi weh eat and drink wid him after him come back alive. Jesus order wi fi preach to di people and fi mek dem know seh a him a di one weh God pick fi judge people weh a live and people weh dead. All a di prophet dem talk bout him and seh God wi pardon anybody weh believe inna Jesus fi all a dem sin, cause dem trust inna Jesus." Peter did still a preach when all of a sudden di Holy Spirit come down and tek control a all a di people weh did a listen to di message. Di Jew dem weh believe inna Jesus and weh did come wid Peter did shock. Dem did shock fi see seh God gi di Holy Spirit to di people weh a nuh Jew. Dem know seh dem get di Holy Spirit, cause dem did hear di people weh a nuh Jew a talk inna tongues and a praise God. Den Peter seh, "God gi di Holy Spirit to di people dem weh a nuh Jew, same like wi. So anybody can stop dem from get baptize?" So Peter gi order fi dem get baptize inna Jesus Christ name. Den di people a Cornelius house aks him fi stay wid dem fi a likkle while. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.